Вай кегийрхошна истори хаахьара, царна хуур дара вай дӀабахана болу мел болу эвлаяаш, устазаш, Ӏелим нах суфиш хиллий. Суфи бохуш йолчу цӀарна кӀел бохуш уьш хиллий хуур дара царна. Царна хуур дара оцу суфиша вайна юккъера дин дӀа ца далийта, вайна юккъехь дин латтийта, оццул луьрачу хенахь хьегна долчу къина мах. Нохчаша тахана а суьпа стаг олу Делаца гергарло долчу, динехь нисвелла къахьоьгуш дӀавоьдуш волчу стагах. Ӏарбойн суфи бохучу дашах хьаэцна ду и, вай нохчийн меттан дош тӀеэцар бакъонца, фанах па а дина, суьпа аьлла. ТӀарикъат а, нохчалла а чӀогӀа цхьаьна догӀуш ду. Долу дела, и тӀарикъат дуьххьара тӀеэцначу дийнахь дуьйна лела а деш, хьабаьхкина а бу нохчий. ТӀехӀиттинчу халонашкахь дӀадохийна Сибрехахь долуш, дин лелор доьхкуш яьхкинчу заманашкахь а, зикар, зерат, мовлид а ца юьтуш, оцу эвлаяийн балхаца зӀе латтадаро дин латтийна вайгахь. ТӀарикъат наха ларйина ю вай нохчийн духар, кеп, дуккха а кхидолу гӀиллакхаш а, ламасташ а. И дика хаьа тахана, и тӀарикъат тилар ду аьлла, тӀарикъат дай Делаца накъост веш бу аьлла, кегийрхошна тардалийтина, царна юкъахь и харц кхетамаш а баржош, церан хьекъалш дӀа а хьийзош лелаш болчу Делан а, вай къоман а мостагӀашна, оцу иблисан берашна. ЧӀогӀа сиххьара, кӀелоне, ямарта болх бу цара дӀахьош берг. Вай нохчийн кегийрхошна и хаа дезара, уьш сема хила а безара. Царна хьоьхуш болчарна шалшера хаьа, тӀарикъат а, нохчалла а цхьаьна догӀуш, цхьаъ ду ала мегар долуш дуйла. ТӀарикъатан тӀера дӀа а буьйлабелла, нохчаллина тӀебуьгуш, нохчалла дӀаяккха, цуьнца цхьаьна нохчийн хаза гӀиллакхаш дӀадаха, нохчийн сиха бохо арабаьккхина, геннара шен цхьа Ӏалашо а, бух а болуш, хьабахьаш, кӀелонийн некъ бу и. Вай махка 90-чу шерашкахь и харц кхетам а беана, вай къоман юкъа питана дуьйлира цара. Кегийрхошца беш бу цара шайн мел болу болх. И дерриг а вай дӀаяханчу историх и кегийрхой хадо лелош ду, уьш шайн къоман хӀуманах хадо. Боккха кӀелонан гур бу цигахь боьхна, ца кхеташ верг оцу гурано лаца а лоцуш. Цара цаьрга олу: суфиш тилабелла бу, Делаца накъост веш бу. Оцу суфи бохуш йолчу цӀарна кӀел мел вогӀург тилавеллачу стагаца вустийта, цкъа хьалха кханенан бух кечбо цара церан кхетамехь, цаьрга уьш дӀататтийта. Дукхох долу питанаш, цакхетарш, хаарш кӀезиг хиларх хуьлуш ду. Хьоьгахь хаарш ца хилча, уьш хьоьгахь ца хиларх пайда оьцу тилар даржош болчара. Церан дика ка а йолу-кх. Иштта Ӏехош бу цара вай дукха кегий нах, къаьсттина оцу интернеташ чохь. Вай тахана тӀедирзина истори а Ӏамехь, вешан мотт, фольклор, литература а Ӏамехь, вайна хуур ду вешан Ӏелам стаг мила хилла а, къонах, турпалхо мила хилла а, эвлаяъ мила хилла а, яздархо мила хилла а. Вайна девзар ду къонахчун васт, къонах муха хила веза, нохчийн къонахий муха хилла. Вай барт цхьаъ бийр бу оцу балхо. Вай цхьана къомах цхьаъ дуйла хоуьйтур ду оцу балхо. Кегийчу нехан ши бӀаьрг хьабоьллур бу оцу балхо. ТӀаккха уьш тӀаьхьакхуьур бу бусалба дин чуьра дуьйна дохо, и дӀадаккха арабевллачеран мекарлонна а, хӀиллана а, цу тӀехь шеко а яц. Сема ойла а еш, хьесап а деш, истори Ӏамо, талла волавелла волчу стагана и шена хуур ду. Вай къомаца богӀуш кхетам бац цара баржош берг. Вай къоман юкъахь чекхбер болуш кхетам бац и. Цхьаболу нах Ӏехам бийр бу цара. Делахь а, цхьана бух тӀера а волуш, цӀеначу нохчийн хӀух хьаваьлла волу стаг цу тӀехь дӀагӀур вац. ваха йиш яц, я ваха а лур вац. Делаца гӀиллакх дохийна долчу иблисан ца деза гӀиллакх. ГӀиллакхах хьакхалуш мел дерг а ца деза цунна. Нохчий гӀиллакхца къастийна буйла а, гӀиллакхца къаьсташ буйла а хууш, нохчаллин коча деана ду и Делан мостагӀа. Вай къоман юкъера тӀарикъат дӀадаккха цо тӀехьажийна болу болх цуьнца цхьаьна, цунах хоттаелла йолу нохчалла дӀаяккха хьажийна бу. Цуьнца цхьаьна вайгара гӀиллакхаш дӀадаха а, цуьнца цхьаьна дин дӀадаккха а. ГӀиллакх доцчехь Делан дин а дац.